Moni nde news zinazokuchitika ku Bangladesh. Mai wina wa ku Botswana dzina lake Lesedi Molapisi wa zaka 30 anagwidwa pa airport mu January 2022. Amadusa pa airport samaziwa kunena kuti ma officials apa airport alandira kaye uthenga warning yone kuti kubwera munthu ali ndi chamba. De Lesedi mene amakadutsa gate ya anthu opanda katundu kuti sanatenge katundu wina aliyense wa mmanja koma anali ndi luggage masuitcase chanchani samaziwa uneo ndiza chitidwa kale intercept katundu wake wachitidwa kale check. Nde anangodabwa amugwira akudutsa akumuza onena kuti wabwera ndi chani. Kuyang'ana katundu wake anapeza muli heroin, chamba chake heroin wodutsa 3.1 kgs. Nde malamulo aku Bangladesh ndonena kuti ngati wapezeka ndi chamba chodutsa 25 grams amatha kupanga sentence to death. Nde milandu yake sikhala yophwekayi. Nde kuchokera January 2022 mayiyu wakhala ali mundende akudikirira kuti amugamula kuti bwanji. Nde apeza kuti pa 27 May pompa amupanga sentence to death chifukwa chopezeka ndi heroin oposa 3 kgs. Nde ngani yomvesa chisoni yeni kuti omwana mtuma wali pay ku nyumba iyeyo namene wagwidwa ali pa death row ku Bangladesh. Nde anthu ngati awawa samansunga munthu nthawi yayitali pa death row ngati mene amapangira ku US kujayi. Mpaka na boma lalowerera la ku Botswana, president wa ku Botswana wanena kuti ndokhudzika kwambiri ndipo ayesetsa kunena kuti boma lichite apilu. Death sentence iyo ena aku Bangladesh wakunena kuti ndololedwa panga apilu koma zonena kuti apilu yawoyo ikhala successful ipambana ndizokayikitsa. Nde timva kuti zitha bwanji kuti akapanga apilu poti boma likuti lilowerera mwina a Bangladesh mwina angamve chisoni chifukwa chonena kuti ndi boma lomwe lalowerera. Nde zomvesa chisoni kuti zinthu zinazi ma decisions amene timapanga akati akutembenukire pena maiko ena ndiopsa, maiko ena sanyengerera. Nde kaya shauta akhale naye mayi amene yoyo kumene aliko zabwino zonse kuti nkhani zake zochitisa mantha zomvesa chisoni. And poti pena anthu amakhala mavuto amene amapanga push kuti azikapanga zinthu zonena kuti akagwana mavuto ono kuposa amene anali nawo. Anyway, imene ndi nkhani ya Lesedi zikomo kwambiri.